babciu. Figa, nie spiesz się tak. Zdążysz. 100 lat, 100 lat. Niech żyje, żyje nam. Niech żyje nam. A kto? Figa! Popatrz, ona już zjadła. A Babciu. Barbie się bawi, że tam. Babciu. Co? Nic nie będzie widać na tym filmie, bo jest pod słońce, ale tak się ustawiły. Może ja tak stanę. Zobaczymy, kiedy Figa przyjdzie Barbie pomóc. Anitka, Tak. odejdź stamtąd. No. Nie, przepraszam Cię, ale po prostu chciałam, żeby zobaczyć, kiedy Figa się zakradnie tu. Zrobisz mi? No.